Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Nur Faiyaz Arkani. Aijja 20 tarík Epril 2018, cúkkurbar. Aijjar hóbor óilde, Uttor Arkanot Bormar hókumot loiyóre fosad óiye dé Bormar hókumotor uldha dhái. ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr partir manúic ókkolór rifúzir fúañti Bangladecót giyégoi buli hoói Bormar hókumote Bangladecór hókumotoré taráre dóri dibolla aros goijjíl dé asé buli hoiyé. Ziyánoré Bangladecór hókumote fólo goríyoré ARSAr manúic becá-becí dóri faijjé buli giyé dé hailla Bangladecór hókumotor torfóttun Benar News hóborot elan goijjé mutafek zana giyé. Kintu hozon dóijje dé yían adde haré haré dóijje dé yían elan goijjé dé nái. Ar giyé dé Januari adde Februari macót ARSA loiyóre taalukat asé dé yíanor andacá loiyóre rifuzi kempottún Rohingya lidar ekzone 15 zon dóriyoré Bangladecór hókumotor hañsé gosái diyé dé asé buli Bangladecór Koksbazaror elakar fulicor zimmadar Abul Háire hoiyé dé yían zana giyé. Kintu ehón dóri faijjé dé hókumotor uldha dhái íinoré Bormar hókumotor hátot wafes gosái dibou dé nái buli hoiyé dé asé. Zodiyó gosái dilé rifuzi wafes zaite dhoraibóu dé yíanolla adde rifuzi ókkolóre wafes dibor karubai tíai zaibóu dé yíanolla Bangladecór hókumotor hátot rakí dibou buli hoiyé dé asé. Endilla Kutufalongor kempottú 26 bosóijja fua uggúa háñtiyar loiyóre adde suñi loiyóre dóra foijjé buli hoiyé dé asé. Hókumotor uldha dhái ARSA óliyo ók, oinno partir manúic óliyo ók, Bangladecór hókumote lot failé eri dibou dé nái buli hoiyé dé yían RFA hóborottúno leikké dé asé. Giyé dé hailla Rengunor Cuilir rastat asé dé NRPC ofisot press conference goijjé dé ére NVC, National Verification Card loilé decór bútore ze honó zagat zai faribóu, cúde lawagattún pungzinilé luwa foribóu dé buli Bormar Welfare Minister Dr. Win Myint Aye hoiyé dé asé. NVC card loilé muúntun 5 macór bútore decóitta mani loibóu buli hoói lalsí daháiye diyó asé. NVC card aró zoldittún zoldi neelai di fare fán immigration loiyóre mocuwara gorí card aró zoldittún zoldi neelai dibor karubai goríbolla aros goijjé buli hoiyé dé asé. Ar Bangladecóttun rifúzire wafes gosíbolla Bormar torfóttun yar age dil dé farom mutafek Bangladecór torfóttun farom ín fura gorí dite muckil óiye dé étolla yar agor faromot zon zon rifúzir fotó adde sain dostok luwa fore dé yíanolla ehón abar noiya gorí farom ekkán banai Bangladecór hókumot loiyóre, Bormar hókumot loiyóre razinama óiye buli hoiyé dé asé. Yar age Bangladecór torfóttun 8032 zon rifúzir listí dil dé íinoré Bormar hókumotottún saik goitté becá-becí muckil giyégoi dé yíanolla ehón noiya farom ibá toiyar goijjé buli hoiyé dé asé. Giyé dé Januarir lóti rifúzire wafes gosíbar hotá tákileyó aij foijjonto rifúzi wafes nozar dé yíanolla Bormar torfóttun Welfare Minister Dr. Win Myint Aye Bangladecót rifúzir kemot aiyóre misá wadanama diyóre rifúzire wafes loizaitó saiyé dé yíanot rifúzi ókkolé inkar goijjé bor. Aijja Borma decór bútore NVC card loi baade yó, immigrationottú pungzenlé loi baade, toi Bormar ze honó zagat berai faribóu buli hoiyé dé asé. Ar boiçók ibát Bormar State Councilor ofisottún Union Minister U Kyaw Htin Swe rifúzire wafes gosíbor cót Bangali adde Rohingya nam nodibóu buli hoiyé, ziyánor zoriya becá-becí fosad ódde yíanolla cúde Bormat accíl dé yían háñthi ói ki noó yían sábut failé wafes gosíbou buli hoói rifúzi ókkolóre búlot felái dito saádde yían hóbor ókkolót leikké dé asé. Bormar noiya bosóror dinot noiya raza U Win Myint 8541 zon hodire eri di daháiye dé asé. Zere politics loiyóre dóijje dé 36 zon hodire yó eri diyé dé asé. NLD partir lidar Daw Aung San Suu Kyi adde noiya raza U Win Myint ottún pawar táki baade yó bena kosúri dóri raikké dé hodi beggún eri nodi cúdu kessú hodire eri diyé dé yíanot HRW, Human Rights Watch or nomainda Brett Adams e becá-becí perecani zahér goijjé. Bormat social media ókkolor mazé military ókkolor bonnai goijjé buli hoói óiya noóiya bazai diyóre pablikore dóri raikké dé íinoré ar cací ókkol ziíne nizor moncá zahér goijjé dé yíanot honó hosúri sára bondó gorí raikké dé yíanot yar agor raza Tenzingor woktót lóti bena kosúri pablikore dóri raikké dé asé buli Hong Kongot asé dé AHRC, Asian Human Rights Commissionor torfóttun nomainda U Min Lwin Oo ye hoiyé mutafek zana giyé. Ar becá Bormar military ye demonstration goittó neille dé ére fotóttun demonstration goríbar ejazot nái buli hoiyóre dóri dóri gólai raikké dé asé. Ar Bormat bec maincé mili gura maiyafuaindóre adde maiyafuaindóre ottasar goré dé íinor baabute aij foijjonto honó kanun neelai diyé dé nái buli hoiyé dé asé. Bormar noiya raza U Win Myint ukilor lainottún uçí aiccé dé yíanolla razar ham fai baade ukil adde joj ókkol loi ar insáni hókkor komisonor dhái ókkol loiyóre boiçók gorí húciyaror sáñte kanun salaibólla warning diyé dé asé. 2.5 bosór edún hodi eri diyé dé yíanolla yó becá-becí cúkuriya zanaiyé dé asé. Kintu Human Rights Watch or torfóttun Bormáye cánti bonaitó sailé cúde hodi eri dilé noóibo, sármettún éndilla bekanuni militariye pawar dahái benakosúri pablikóre dóri rakédde íinoré rukíbolla yó furafuri karubai gorí za foribó buli cékayot goijjé dé yían hóbor ókkolot leikké dé asé. 19 tarík Epril 2018t Turkir insáni emdadi dhaik thíka Turkish Coordination and Cooperation Agency torfóttun besáhara Rohingya refugee-re malor peket ókkol diya cúru goijjé buli hoiyé. Zere hás gorí giyói dé hailla 2000 femilire malor peket diyé dé eri háiddo adde oinno insánor zorurotor jinís asé buli hoiyé dé yían zana giyé. Ar muúntu aiyé dé mahe Romodan mácoto hommán 20,000 Rohingya refugee-r femilire insáni emdad dibor toiyari gorér buli hoiyé dé asé. 2012 lóti Bormár zalem hókumote ektorfíya zulúm gorí ar maiyafuaindóre gang rape gorí fara ókkol furai di baade gurafuaindóre foijjónto rahám nogoríyore zane hótom goijjé dé asé buli UN or torfóttun háñthi sabut só duniyare elan gorédde asé buli hoiyé. Ar MSF or riport mutafek Arkanot giyói dé bosór 25 Ogostor baade lóti 9000 lóti mozulum Rohingyare zane hótom goijjé dé asé buli hoiyé. Arkanor zobinot mozulum Rohingyare ocimana zulúm goijjé dé yíanor zoriya aijja Bangladecót 7 lak lóti Rohingya refugee boinné dé íinoré insáni emdador zorurot fura goríbolla Turkir torfóttun modot gorí zar buli hoiyé dé yían kissú hóborot leikké dé asé. Amerikar especial dórmor babute zimmadari adai gorédde ambassador Mister Brownback giyói dé buidbare Bangladecót Rohingya refugee-r kemot sófor gorí dukkíta Rohingya refugee ókkol loiyóre dola óiye buli hoiyé dé asé. Zibár fúañti Bangladecót asé dé Amerikar ambassador Marcia Banisetto asé buli hoiyé. Mister Brownback-e refugee ókkol loi dola óiye dé ere hás gorí Bormár hókumote dórmo fórok dé yíanolla Rohingyare zulúm goijjé dé yían lot faiyé buli hoiyé dé asé. Ar refugee loi dola ói baade Amerikar raza óite dui lombor raza óite ar Congress party-r nomainda ókkol foijjónto Rohingyar mamalare nozor diyóre sai táikke buli hoiyé ar Rohingyar refugee cánti gorí wafes zai fare fán Amerikar torfóttun ehón karubai gorí zadde zar sárme aró Bormár hókumotor ulla karubai gorí zaibo buli midiya ókkolor muúntun hoiyé mutafek zana giyé. Bangladecót asé dé Amerikar ambassador Miss Marcia yó Bormár hókumote cúde duniyare daháibolla refugee-re gosíbo buli hoódde, kintu asólot gosíbor honó karubai gorédde yían dahá nozar buli Mister Brownback-ore yó buzái daháiye dé yían zana giyé. Rohingyar refugee-re zanor hefazot loiyóre cántir sáñte wafes zai fare fán Amerikar torfóttun furafuri karubai gorí zaibo buli hoiyé dé yían kissú hóbor ókkolot leikké dé asé. Giyói dé hailla 19 tarík Epril 2018t Londonot goijjé dé CHOGM, yáni Commonwealth Heads of Government meeting-ot Kanadar raza Justin Trudeau-ye Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinare becá-becí cúkuriya zanaiyé ar Bormár zalem hókumote Rohingya zatire ektorfíya zulúm gorí decóttun bolazuri neelai diyé dé íinoré Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinaye hímmotor sáñte lidar hísafe zimmadari adai gorí lak lak Rohingya refugee ókkolore asóra diyé dé yíanot becá-becí cúkuriya ar mubarakbad zanaiyé buli hoiyé dé yían kissú hóborot leikké dé asé. Bangladecót asóra loiyé dé Rohingya refugee-ttún mosibot cúru óiye dé yían dahá giyé. Giyói dé buidbare Cox's Bazaror elakat hálka boiyar baiyé dé adde 1 gónta anik zór diyé dé yíanot becá-becí Rohingya refugee-r kemot faní uiththé dé adde meçi báñgi foijjé dé asé ar boiyaror zoriya bacá ókkol urai loi giyé goi dé asé buli hoiyé. Aijjó baricor mousum cúru no óiye dé ere foijjónto hálka boiyar baiyé dé yíanot eddúr luksán óiye dé yíanolla muúntun fura baricá kudurotir musibotottún keéngorí basibó dé yían refugee ókkol sintat asé buli hoiyé. Insáni emdadi dhaik UNHCR, IOM, WFP adde Bangladecór hókumote mili muúntun háftar bútore 1.5 lak Rohingya refugee musibotor zagat asóra loiyé dé éntu 90,000 Rohingya refugee-re Kutufalongor fahariya elakat 2700 eka zaga loiyóre refugee ókkolore loizai rakíbolla karubai gorér buli refugee ókkolor commissioner Abul Kalame hoiyé mutafek zana giyé. Endilla hálka zór dile foijjónto rasta gáñçot faní uçíyore dhufi zagói de yíanolla insáni emdad foóñsaite yó becá-becí muckil zaibói de asé buli hoiyé. Ar Bangladecór hókumote 1 lak lóti Rohingya refugee-re Boshansar dhiyat loizai rakíbolla karubai gorédde asé, kintu UN or torfóttun aijjó dhiya íbat insán bocobac gorí fare de aijjó wokto boni no aiyé buli hoi Bangladecór hókumotor hañsé cúaric gorí raikké de asé. Refugee ókkolóttuno ricí loiyé de ére dhiya íbat no zaibó buli hoi inkar goijjé de asé buli hoiyé. Boshansar dhiya íba aijjó redi no óiyo, muúntun 1-2 mac lagibó buli Bangladecór refugee-r commissioner Abul Kalame hoiyé motafek zana giyé. Hóbor sóiya, hóbor doiya Rohingya bái boináin beggúnoré cúkuriya.